Nyamwaro nigagikeire serikali ya kaunti ya Kisii ase kiria kegotebekana bunengananero ya kwanirwe yekirenga yokorusia ensemeri etenete okorikwa kwa bantase serikali ya kaunti ya public service. Nyamwaro nigo atebire buna ekiombe kyo nakyo kebwate chinguru kegima nano nyambali ababeire bakorikwa wetera ensemeri yonigo babentire chinguru kegima ase serikali ya kaunti ya Kisii asoko bwaterana no mugavana rati erio kwenekia amagenderero. Body yenero yamulikirete abantu bakuru ku chief officer ekyo cyarigetwe omotienyi oyo oikomi na kabere nali bakorete interview tariki 22 wikira tariki 25 nali bakorete interview. Body eyo nero ya advertise tigose yatangaze ta mabaga yechi chief officer echichigo korera simbara atyemerimo as office chire cha Kisii County egatangaza tariki 14 cyomotienyi oikominoma igo ekero bali kubaga service bagatianigo nkoboli simbara atiga ebintu ebyakwanete bitatu ngana mbeyemo amagoso aroro yokurusia board na ringa na mbeyemo omo chairperson we board ngagali kire illegally competent neji certificate chire chitabuati ndo korokwa nga chitali authenticated wono ngonyoli simba arati body nere korokwa nga National